Tag tɩ la pʋʋsmã y woto tõnd Wẽnde wa tõnd kiba wakat pʋga d na pʋʋs taab taabo ne taab wẽnna kõd vẽere tɩ rũndã yaa nin-sõma wã fãa gilli kibsa tɩ d pʋʋs taab taabo tɩ masĩndãmbã zĩigẽ n gãsba Jonathan Ilbuud n paase dũni gil taoor soaba PDG Nusa Rãmba dũnna kiba wa zurad la woto. Burkina Faso tẽngãn bãn-dãmbã b tẽeda b sẽn be tõnd zamaana yʋʋm 98 soaba b na n kell n paa be ne zẽk koeese n wilg tɩ Burkina Faso bee zabr pʋga la ba zabra sẽn wa n tɩ yaa to-to tarb ka na n zĩnd ye d na n talla taab n kẽng Tour du Faso n tɩ wilg yãmba tɩ Burkina Faso kam nins b sẽn be Tour du Faso wã ket n maoodame b na paam mayo zone na n deege la yaa bũmbu sẽn be Angola rãmb nusẽ sã n be sɩ tõnd kiba wa zurad na n yɩ woto ka le ka na n taase la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bed yeelame pʋʋsmã tɩ d na n talla taab n kẽng tẽngãn bãndãmbã zĩig n tʋl yam tɩ yaa rũn kãngã na daarã la b na n tõog n tẽege b sẽn be zamaana yʋʋm 98 soaba dɩl tẽera wotone wã yɩ Place de la Nation dɩl beene wã wala yãmb sẽn na n gesã sodaasã a ka yɩ nu-pɔgs pãbre tɩ b na n tõogame n tẽege bũmb ninga b sẽn maane yʋʋm 98 wã la b tẽeg taab tɩ Burkina Faso be zabr pʋga la sẽn na n yɩ na n yɩ Burkina Faso tẽngã ka bũmb sẽn tõe n pasge n kõ neda kaseto rɩyɛna t'a wɩna. Sẽn kẽ ne Burkina Faso sodaasã sulb sẽn boond tɩ Forces armées nationales la tig tẽegrã vʋk 97 sẽn yaa novembrã kiuugu pipi wa raare 2019 a yʋʋmde b sẽn tigim taaba wogdg Place de la Nation wã b maana tẽegre neb saam-biisã sẽn maan kaalem b tʋʋmã wɛɛngẽ wã yaa sodaas sõore sẽn ta bãmb kobisi la sẽn maan kaalmã zabra ne tẽng n soondã yĩnga a Sherif Sis yaa ministre la ninga sẽn yeta yõkoglgã yel-bilgdame tɩ Forces armées nationales la tig tẽegrã wotone wã yaa wakat ninga pʋgẽ Burkina Faso tẽnga sẽn ket n tar zu-loeese ne tẽng n soonda rẽ n so tɩ b taasd waoogre ne kiidbã sẽn zĩndã zabra ne tẽng n soonda wɛɛngẽ wã yaa sɩda tɩ tẽng n soonda rãmba b maana wẽdr ka tɛka a sodaasã get n bee moob zug bala n na n zabe neba n na yɩl n tɩ sodaasã mooba wom-biisi tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore pʋlemdame n na n teelba b bilgdame tɩ goos nera na n dɩk n no-kẽnda nins b fãa sẽn segdã rẽ wɛɛngẽ zabra ne tẽng n soonda na woglame b ratame n kõ Burkina Faso rãmb rabeem la yaa tɩ b bãnge tɩ Burkina Faso na n yalsa a wila yalsa wila wã me ad yaa rẽ la sodaasã sẽn tikdã n tʋmdẽ wã tig tẽegrã sẽn zĩnd wotone wã b taasa ne buud toor-toore sẽn yaa sodaase la b ka sodaase waoogre. Bɩ t'a taabã kẽng arrondissement 7 n tʋl yam tɩ beene wã wogd kaane arrondissement yopoe soaba kom-bibiis sẽn be CDP wã b talla tɩ kãsenga sẽn na n gee bãmb me n tõe n dɩk no-kẽnd ning n tõog n sogl n yãag CDP wã tor soaba Idi Komboego tɩ mim n tɩ vɔta sẽn wata lebga beo tɩ be tɩ n bukum taamde 2020 wã tãsame n zoaẽ tɩ b tõog n yã président Idi Komboego tɩ b kẽng kosɛm kaseto rɩyɛna t'a wɩna. Kom-bibiis n kõ CDP, Congrès pour la démocratie et le progrès n be wogdg arrondissement yopoe wã b bee tʋʋm zugu n na yɩl n yãag b pag tɩ wa taoor soaba a Edi Komboeego 2020 naamã baoob wɛɛngẽ tɩ b wa paam n zĩnd kos-yam na yirẽ wã sẽn yaa ne Edi Komboeego kom-bibiisã tigsga woto a bilgdame bala tɩ CDP tãbisã ka tõe n wilg taaba n kɩt tɩ pag tɩ wa lʋɩ wala neb kẽer raab ye. Wa yelb la n bal tɩ d zems taaba yãmb miime tɩ jeunesse Burkina Faso yaa neb koabg pʋgẽ yaa bãmb pisoobe la tõnd datame tɩ jeunesse ra yɩ yam dãmba zems taab rãmba yõk taab rãmba yãmb me bãng n saame tɩ CDP pʋgẽ wã tõnd wa n pa zems taab ye tɩ sanction rãmb zĩnde tɩ tõnd président d'honneur ra bool tõndo n yeel tɩ d zems taaba modg n zems taaba la d yãk sanction rãmbã tɩ bãmb me rɩk engagement n da le kẽng justice tall tɩ tõnd kẽng justice tɩ pa met parti. Tɩ nebã fãa wʋma koɛɛgã tɩ d wa n kõb la koɛ-kãngã yeelame tɩ b kell n zemse na a taaba n kell n modge tɩ ninga fãa yɩ n bo ne piig n wa ne CDP. B sã n wa ne CDP 2020 wã watã, CDP na n le wa naamã zug bala tɩ Burkina na n le manegame. Yaa rela tõnd koɛɛg la d wa n kõba. Wʋsɩ la barka. A Edi Kũem-Beoogo kell n tũu ne arrondissement yopoe a kom-biisã sɛka woto n na n kos b tã-biisã tɩ b lʋɩs b toogo bãmb moobã pʋgẽ n na yɩl n ta blɛs kõmpaoore lebg n wa Burkina Faso tẽngẽ wã. N paasde yaa tɩ b fãa kell n gãd taab nus n tʋme tɩ 2020 wã vota loogr poore bɩ CDP zĩnd taoore. Aywa, dellem sãn-bɩ sɩd na n talla taab sẽn kẽng tʋm-no ning b sẽn boond tɩ Sofaba, Société de fabrication d'aliments pour bétail, la tɩ yaa tʋm-noore sẽn get tɩ rũmsã rɩɩb yelle n wilg yãmb tɩ bãmb taoor soaba directeur général b zẽka b na noogd na n tɩk n kaa tʋm-no ning b sẽn boond tɩ FBDS n na yel tɩ b na n taab n get no-kẽnd ninga sẽn tõe n dɩke tɩ tʋʋmdã tõog n paam pãnga kaseta la wotone. Directeur général n kõ Sofab, Société de fabrique d'aliments pour bétail, a Fabrice Sanwidi, b tagsda vẽenemã sẽn kẽede ne rũmsã rɩbdã maanego ne b tʋʋm zoa sẽn yaa Fonds burkinabé de développement économique et social, FBDS, a taoor soaba a wẽnd pãngã Bruno Compaoré. B bilgame tɩ lɛɛra ye pʋgẽ yaa rũmsã rɩbd sẽn tõe n tar tõnd piiga la luzinda sẽn maanda. A luglga tũunu leta wa raabo n na n kɩt tɩ rũmsã rɩbdã paangã yɩ naana la b zab me ne tʋʋm kaalgã yaa ligd sẽn yɩɩde CFA milliard a yoobe la b sẽn dɩk n na n lugl luzinã tɩ tũ ne nuk tikri Sofab la FBDS rãmb sʋka. A Zãmbende Teodor Sawadgo sẽn be Sofab n wã boonda bãmba tɩ PCA, président du conseil d'administration. Bãmb tagsda vẽenemã n paasde. Sofab yaa gouvernement yãk yam na neb ning sẽn dat n maan boolgã tɩ b lugl usine kõnga n na n kɩte tɩ rɩɩbã sek wala rũmsã buud waoogame nii be be, rũm-bõoneg be be, noos me be be. Donc yaa bũmb sẽn lugli gouvernement sẽn yãk yam ne n gʋʋndbã tɩ b lugla na n sõnge gʋʋm-gʋʋdmã sã yaa wala rɩɩbã wɛɛngã. Bon, la usine be luglgu a ra tog n bãnga ne yɛla taab kɔa a tɩ wilgame tɩ usine ra luglame n na n sõng wala rũm-bɛdã t'a d niigã nag bɛll gouvernement ra rat n tall n wãn Burkina Faso sã yaa wala bĩismã wɛɛngẽ n na yɩl n kɩte tɩ tõnd sẽn daad bĩismã kɛɛngã raabã kolg yoogo. Donc b ra tagsame tɩ rũm-bɛdã sã n wa nag bɛdã sã n wa ni biisem ning sẽn na n yɩ nag bɛdã pʋgẽ wã na n sõnga Burkina Faso tɩ b boo sã wala bĩismã raab tẽn-keems kɔa, puisque miime tɩ bĩismã raab a yaa toogo a pipi a ligdã waoogame yiib n soaba tõnd pa me bĩismã n yaa to-to ye. A tõnd sã n paam tɩ yaa tõnd tẽngẽ wã n maan bĩismã yaa bũmb sẽn tog n sõng Burkina Faso la sõng ne buiidã fãa. Yaa 2013 a yʋʋmde la luzinã sẽn paam pakrã tʋm-tʋmdb sõore sẽn ta bãmb 44 n tʋmde sula pʋgẽ wã bãmb pisi n tʋm luzinẽ wã ligdmã wã b sẽn dɩke n na n sɩng tʋʋmã ra zɩma CFA million koabga. 2014 a yʋʋmde b sɩnga rũmsã rɩbd koosgo woto wẽnda yaa rũmsi la noos rɩbd buud toor-toore sõor sẽn ta bãmb 17 la b sẽn koosdã. Aywa, bɩ t'a tab maan kẽng tʋm no ninga b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ spõnga n tɩ yel tɩ bãmb talla sɛka ne n kom bibiise sɛka gomd raoogo yaa tɩ no-kẽnd ninga b sẽn tõe n dɩke tɩ wala kom-bibiisã tõoge n paam wala tʋʋma dɩl yɩ kom-bibiis sõor kõn bãng n sõde sula buud toor-toor sõor kõn bãng n sore sula neb sẽn sob meng b sẽn boond tɩ structure privé rãmba la fãa gilli b tika tʋm no ninga b sẽn boond tɩ Job Booster na n ges no-kẽnd ninga b sẽn tõe n dɩke n tõog n taa kom-bibiisã bãngre la bãngr ninga me sẽn da na segd sõm n taabã yaa tɩ yaa bãngre sẽn sõm n teese tʋʋm ninga zugu fo sẽn be wã tɩ bala b gũusame n ges tɩ noor wʋsgo bãngrã b sẽn boond soab tɩ formation wã b sã n na wa kõ ned formation ka gũusi wata yaa bũmbu sẽn ka teesd ne wala tʋʋmdã. Dɩl Job Booster wã kom-bibiisã sẽn tɩ woto yaa na yel n tõogame n taas b bãngr kũun sẽn kẽeda ne bãmb meng tʋʋm nins b zutu b sẽn zoe n be wã. Bɩ t'a taabã sã kẽng tʋgd faso wã vʋk a niig n soaba tẽeda taab tɩ rũnnã sẽndu b sẽn na n ta beene wã yaa Algérie biiga n na n lʋɩ wala taoore wilgdame tɩ tʋʋmdã sãn na n yɩ woto a seen na n yɩ wotone Burkina Faso rãmbã yo zonad sẽn pʋgd n baoora ne sũurã ka gũuse buuwa wat n dũma sãana n ning baa yẽnde tɩ bala tã wotone yaa Angola rãmba n tar mayo zonna la sã yaa ne a zoeesã niig n soabã yaa ned yʋʋr b sẽn boond t'a Amza Mansuri yaa yẽnda n yɩ kãn-joofo t'a tɩ yẽna n lʋɩ taoore rũn kãngã ne daara na n babsa ned a yemb tɩ b tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Yaa sɩda tõnd bɛ huitième étape zugu Burkina Faso m sã n na n tog sɩda kursã pa naana ne be la tõnd bɛ kurs sẽn yaa rasmã piiga a yiib n kete yãmb yãame tɩ yãmb sã n tabd kursi sã n pa yãmb baasa lame fo pa tõe n yetɩ f paamame. Donc Angola pa tõe n yetɩ a paamame, Burkina Faso pa tõe n yel tɩ tõnd pa na n paam ye. Donc tõnd ket n be yaa de rigb zugu la rũndã étape yãmb yãame tɩ étape kẽngã wɩsgɔ près de 46 km, 45 600 et quelque yaa wɩsgɔ. Donc tõog n échappé wo zaam wã maan ni minita nii wã a yɩa toogo mamsame la pa yɩ naane nebã riga wɩsgo Angola riga wɩsgɔ la sẽn wa n tʋg n ta wã yãmb yãame t'a a Kone Sulemane a waya taoore y paasame seconde maillot de sprint intermédiaire tõnd sẽn da kongã a bɛ une seconde. Donc wẽnd sã n sakɛ yẽ me tõograme n paamde nin-kema Basiru sẽn be n tar maillot vert yẽ me a paamame n paas bilfu a yõsga ned ning sẽn da rigdã wã. Donc zĩ-kãngã m tagsdame tɩ pa wẽnge parce que 10 premier pʋgã yãmb sã n tõog n paam tɩ ta nebã yiib be ne vitesse kãe la fãa tʋ yaa sõma d na n gesa étape yiib sẽn ket d na n maana wãna wãna. Voilà. Raaba ket n be be lame yaa maoore sã n nan pa lui ra sak n yet tɩ f lʋyame ye. Donc rũndã n tagsdame tɩ sẽn digdã salg tõnd salgame yãmb yãame tɩ Dedogo ne Bobo wã b maan na n ta 8 minute la 8 minute menga lebg n yãkame wɛ. Donc salg tõnd salga wola beoogo salg tõnd salga ra yɩta la kõmba rẽnda d kelle ning b doosba tɩ b ket n tar pãng kẽngre n gese ka-ninsaabã na n yɩa wãn wãna. Voilà, merci beaucoup. Wãm yet la a wẽnsda la zoeesã sẽn ka fɩɩdã ka la d na n yaa zamana wẽnna gãlga bãana wẽnna kɩsd mi tab tiiri.